Kiambo tekeno kwa ina onto nonkango wa kongo diantotela awe kakaluna mavimpi mono kwako ngina mavimpi muna luzolo lwa mfumu nzambi tutondele diaka mfumu nzambi muna kutovana diaka omoyo yo vimpi idinavo tuizidi diaka mpasivoto avovela kaka muna ndinge twa kikongo idinavo lutambula mavimpi meno matukiri kwa mono madi ya masamba manga sengene na ingeta unungizidi akitata akitata lubake kunda lwa vuanda ke nkentwa onchonoko okalanga vovo mwana kuwa utayo nkentwa nkaka kanchi lwa vambana yonkento ndo aina yovo kelwa vuanda kwenye mpefulu kimosiko gimitisa kawa gimitisa omwana ndo ayona wa kwangese kesantu kilanga kenkento oncho noko unavovo utakuvovesa embi ya mwana kufoka zoele mwana kukonkatu vene kento yankaka hii vuni na kikilbe vuni nanga mambu mana mwana kavenge kukanchi vena ye kento ya ingi bezolango wa neno vobeta kuluvovesa umambo mwana ketavanga lufimpanga ntete ediambo jojo lulande mmoko panja mwana nkento mboke liani vomadi ya masamba manga sengene na mmoko nginaki yao uyakala ya utayani twafambana kwetu kancho uno kia kiwele kunchika mesa enkindu munakanda ouno au nuana sengita nuana munakimpeve munakumakia yakala ya utayandi ya wana na ye yakala kwa kuntiza mputo nkalanga ye yakala ndo ayuna kinatwa wana na yandi wana yani wavambana kala yonkento kakala yandi bana batatu bautakanti emvambanenu au muno kizekwa mekoketi nkya mambo bavambanena muno yaisa kungwana vo wa bavambananga kwa ukala mono wau khotelo kulongo kinavo longo lo miyazo langa oyakala yaisa kungwana yo mwana ndi kautayandi yonkento wantete onkento wakileke gimitisa wa mwana ndi oyo kwa se wau kesantu kilango se wambokelesa okwa kumputu kukesantu kilango ngudia mwana ndo ayona kuna Afrika kukena onkento ndio bavambana yani kwa kumpe kengudia mwana ndio yoko mono wau inkento anzole okwa kumputu kwa mwana yakala ndio oyo tuvuandanga nguti dio mwana ntete kancho mwana yakala diame fuyambika kala yao mwana mvimba ke kalanga iluzi tuko mwana mvimba emvovelo ani kuna kwa mono ke ikalanga kikilu ya mwana utavova yongudiko ke kalanga iluzi tuko vongi mvovele okaka kwa sediani ose ketoma mwana ni ketoma tani nanga mwana ni ketoma tani nanga yoko toka tukalanga ngiziguta mwana nzole utukalela kutoka ko mwana ndo nemvovelo anikikiluke yamboteko utukalanga elumbu kimosi ndele wayaleka nyanchikidilloto endozi ina yalota muntu utakunzaisa vo nge vakantete omenga mamwana ndioyo wabunda kese omenga mayakala diako twatala ovo watala keti bosime vaikia menga mayakala diako kunantia ndozi kadi muntu nkalanga vovodi amungita lota nzambi kikilu songesa ke kunchongesanga vovela kikiluke kumvovelanga munandozi wao ya lote mama mpileo waya susu mukamono vo
nkya mwana wawu kadi mono mpe wana babole ngina bawo. Iyo ndio wayakala ntato wana tunayawo omwa munzu wawu nkya mwana mbakila ya bakomenga mani ya bundakese mayakala mpasifoto azaki ti mwana andi. Kina kwa kia mbudide yakala emoko kyokyo kya ndozi yakalo tombokele yakalo fue mene yani vo nge unani wizavovela ngimpile yovo mwani ndio ke wame ko yani vo mono kivovele mpile ya inako tala ndozi ndotele yidina ngita kuvovesa endoze yaye yakalo fue mene baki tukidi munanzo kita nzonzi kediambo konkento uvuende kwani elumbuki mosi onkento vo enjoame unaita kuendela kita mona kyako bika ya koto musambu ya vave elose lwanzambi lumbuki mosi ambi oyantikidio sambi la mumpimpe omwana osikame no mwana wa mvu kumiye yentambo adia wa usikakala mvukumi yentambo adia omwana osikamene wizikunkhazila kutammonako mpimpakala setwina nge myangu utatula mazu utatula kutammonako vo wantu utatokanesa imwana yakala diamewa utakunzaise mpile yoyo nzengele sambu ngantsikidio dila mono vo enzambi omwana ndendi guto mono ufite kuweza kumvovesela ngempile yoye mvovese sediani osediani kuta kavo kankazila kwa nikikilu kwa sikilako mono haya mone mpile ya ena mono vo kilencha kuza fuila kwa memukuma kya longoko kilencha kuza nyoko nani tuame kuvo mwela memukuma kya longo nkangide funda yame mvondele longo lweto dilwa fuila mukuma kya mwana ayakala diana kiongolo onke ntwani mpendo na bavambana ekima kaka mpekya diaka elongo lwau yani mwana njoyo yani seke vovango mono omwana me mono kilencha kumva kiso munzoko mukuma kya ngeye vuku kutamona kiako vukutamona mambo teko mwamu ngeye kange funda yako wenda mbwenevo kita ziti swako oyakala mpeke kunkwe kidilanga ko mwana kutoke kunzitisanga ko kangide funda ya membakidio wana mebabole vonde lolongo katukidimo munanzo ibasishi di seyo mwana okoko mpe basala seyo mwana okoko ke ose kasompa kwani mpedi akako yani yomono tukatwa vambanena mfu ntambo adi akala setwina kina twa vambano mwana andi yansisila muna mvu kumie ntambo adi yani yomono tukatwa vambane mvu ntambo adi akala setwina disongelevo mwana ndo ayona se yakala diampoena se sala ke salanga mono yaenda kwame yani mpe wasala kwa niyo mwana andi wako basala nzambi kina voke vuna ngako omwana kina vose sala ke salanga tata di mosu wa umunzila miansinga yani wa ukwenda sonekena ngomwana ndo ayina vo mono isedi yako ondo ayina ukalanga yanoko kokesedi yako kumono isedi yako jamdanki omwana se sala ke salanga yani omwene wa uvo kafete diangampe enzimbu za mwana andi omwana wele ota lumbukia ntete kavova diambuko lumbukia nzole kavova diambuko waka munavo itate dio kunsonekena wele kwa sediani wa ubekalanga yani kunamputu oyakala nduna yavamba na yandi wele vovavo papa tala kaka munzila miansinga tata di mosu kunsonekena ngayani vo yani isediame nge kusediame kunkia mambo maongitago yani vo songe seti sekenda talanga omuntu osonekena ngomwana ni kiongolo nkundi yani basa nsuka yani kolo
munakileke nkundi basantsuka yandi kyongolo omwana ndo ayuna evumu kyakina kyankundi ndo ayuna ndo utasoneke no mwana yandi ovuidikikilo mwana munaludi mengamandi onkento ngudya mwana ndiyo vunina kwanika vunina o etate dia didia kumputo yakala yam idina vo ba yani vo bikato bokela ngudia ku yani kikilu une sikididi kya ludi pasivo katuzaisa babokele ngudia mwana seketa lenda vovako ngudia mwana se babata keta babata mwana vo wo mono kitulendi sakadila mpile ya impeko mono mfiteza ye ludi kikilu tuenda fimpise umenga mangeye opapa nkalanga yani mpasivoto azaya kikilu imwana kufoki mwana koko wabaenda kwa kuna fimpisa vangise ulufimpulwa adeni balwa kango kwa kuna omwana ndo ana kikilu ke mwana tate diojoko ke mwana tate diojoko mwana nga nikabokelesa yani munanto anivo mwana andi kaka mwana andi kyongolo mwana muntu ankaka kabokelesa ke mwana ni kwa niko ongudia mwana ndio vuna kavuna vovumu iki andi wau yivavana wau ekanda dia mwana yakala diodio twa vambana yivavana wabeta vuvila onke ntwako kikilu mundu ngidikwa nikakala mundu ngidikakala kinakavova vondo zikalotele yani kikilu nzambi vovela kikilu ketoma kumvovelanga wawo vovo kutu kivena kwa nidiambuko kanti oyakala diodio twa vambana yandi mvu tsambo adiakala mya mvu setuna tukatwa vambanena waoyeni wakele keleza yeziko kokovo mwana kabokelesa ke mwana ndiko yani ikwenda bokela ngudia myankazi nkya mambo kikwenda vova kwa ngudia myankazi vo noko mambo kikwenda zaisanga ngwa myankazi vo onke nto amekafete vutuka kadi mono elongo ke mono ko yavo ndalo kafete vutuka omwelo waziuka kwanike una kavutuka mono nkento amekaka hanivo mvu nsambwaji akala setuina tukatwa vambanena kanikutu vumono kiasompwa diakakovo yasompwa kanti mono ilembi kondo muntu waungudia myankazi wawo mambo ke monanga kinavo yani pengudia nkazi kaza yao kwaniko volongo lwafuanga kolo diamdanki ongudi yeto kinakafwa unaukadila anga mama loki mavaiko fafana yeto ngudi zankazi ke tutoma guizana nga ko ke tutoma zaya sana nga kikilo vimpiko ongwa mankazi wao kwenda nga kuna kwale kiame okwenda kubaza isanga volubokela mpangeno ya mokena yandi bambokele onoko wawo vongudia nkazi yani okunza isanga vongeye fete mvutuka kuna longo lwaluna fete mvutuka kuna longo kadimono kinaye nzimbu yikumvutudila komono nzimbu twadianga zokala kolo nge fete mvutuka yani vo enoko mono longo lwafuanga kolo longo lwafuanga kolo mono kikwiza kifutuka kwa mediaka kwa kuna kwa yani vovoku vutuka kwa matadi dimako mana mekulu akila nge matadi dimako nge fete vutuka kwa kuna kadimono kinaye nzimbo kwa yani vo luntadi la ntete mambo ukwa kukelo kwa kungudia nkazi nzimbo kaveno kwa yakala idiodio pasivo kawe kuto mambo mono ngita vovako kita batisaka kako ungudia myankazi kya mambo keta kumvavila mono njaisi kwa leke amevo ungudia nkazi vo wizididia koko kelumbo kelanko kizoli dia kamoke na yandiko wavoke ndaka kunanzo ikalanga leke amiyani vovo bambo kibekumbo kelanga dia ko mambo ke vovangavo luzaisa umpangeno kwa kuna kavutu kwa kuna longo voke vutu kako wana
ngonge yenlekia ninge kwenda kuvinga kuna longo lwanuna kadi mono kina inzimbu ivutu lako wau kwa yeno mpangizame lukunda andanga kwa yeno mpangizame lukunda andanga awe mfite vangila ediambo diodu kadi mono mpe kiasompo kwa mikovo yasompo kanti muntu amenkalanga yandi mono mpe kilendi giambulo muntu amekaka mpile yoyoko vo ye kizolele diaka ko diamu danki sedia wana amenkwenda vutuka yandi kadi mono munanzoya ina kiakala kiasitiswangako ose kantitisangako mwana mpe kantitisangako wowunu kikilu bazaidi kikilu ludi vomwanu ndo ana kikilu ke wandiko wa mono ketavava vuya vutuka mono mpiki vutukako wa yani ongudia mankazi oyani yakala kavo vele vovoki vutukako bamvutu dile nzimbu zani wa mono ya utakalo wana babole yani wa wana bobobo sike kuba vutula kuna batuke kade nzimbu yani ketavava wa iwano baba yangutila wa uvo bamvutu dile nzimbu omono wao owano baba bosike kuba vutula kuna batuke idiambo dia didi no fafa wao kita tuena mono ngudia nkazi yo yani ya sedia wana amevo yani voki vutuka ko bamvutu dile nzimbu za lo talente to mambu idina voyena kitata kentango za onto noko akento bekulu sansilango wana lwauta yonkento ankakavo ekento ya onto no wanto ambikutu bekalanki bezolanga waneno konkatu vene kento ankako waneno zola kikilu bekulu zola kate fumpe ya wana keto makalanga yambote ko mwana oketa santu kamunanzo ya kiakalavo mwana onkento wa iza yani kiakalavo nge yakala wizidi yandi lufete kuba santila muna wolo zeziko wa onto no muna wei omwana vodi ambika vangidi vo mwana nkento ose vo utakunkazila vo utakunsongenzila vo utakuntumba onge ngudi kulentsavu vanteteko vingila ntete omwana kakamana tumbwa kakatuka vo bosi ogivule papa nkia mambo kuwandila ngampile yoyoko kuvo vingi mpile yoyoko kanti voka kavo vana meso mamwana ongudi utavovo ngeyese uvuido mwana uzizengo ongudi vo muna mwana mikizoele ko mwana ndana keziti sa ngudi ansantiko vompe ngeye ngudi ose utatumba uzizenga mwana ndana kiziti sa sedi ansantiko idina vutufute kalanga yenduenga kikilu otuta santo wane to munazinzo kiakalavo wana tuutili yeto mosi tufute kalanga kikilu yenduenga yenzailo za kubasantila kadi voke waunako etongo tweto fwa kaka tumana fwa vowele oko keluiza ne ntaunanka yeno aole kento yakala luta guiza na kweno kancho wana ya ubeta kalavo senkaki munanzileno idinavo tubakilavo engangu tubakilavo ndoenga lutomasala yoyo